Дойду биллер сурьячылара солко кёк суотту сиригер хыгы көрүстүлер. Саха сиригер Россия литературатын күннәрен ыты чарчетнен арас регионнардан келбит сурьячылар усалдан улугун догордогу музейге таксан уйгу тунахыга кылжыттатылар. Бутугунан Мария Бочкарёва сюжета. Тыгынчы 1995 сыллаха дойдурдунан ыллы кемин сағана Саха Республикатын бастыкы президиена Михаил Николаев ыңырытынан анбастан Россия сурьячыларын улахан делегацията Саха сиригер келен гаджеттан барбыта. Ол сағана сылжыбыт сурьячылар сорохтура 2 сырыларын келен Саха сире балысқанлық сайдыбытын белетәтілер. Когда 20 лет назад, я была здесь, в 95-м году, вы знаете, что мы вами потрясены в этот приезд, просто потрясены. Понимаете, во-первых, городом, он, конечно, неузнаваемо похорошел, неузнаваемо. Вот. Во-вторых, вами всеми. В-третьих, вчерашним концертом. Какие у вас оперные певцы, какие у вас скрипачи, какие у вас дети уникальные, понимаете? Какие у вас традиции сохранять все национальное. Сергета сурьячылары истинне кирахты көрсен бәдерин бай угастерин көрдөрөн келбит гаджеттарын сохтордулар. Что вы это сохранили, и всегда надо одеваться по национальному. И какие красивые мелодии, какая музыка, какая песня, какие танцы, движения. Это вот в этом полной такой картине, когда вы в этом, вы становитесь божественным народом. Келбит гаджеттер бут истин көрсүйүгө сахахан астына ахатылар, хапсагайдан далылар, охокайдан да оñотулар. Биһиги төрү түгәспитин бай культура бутын эле характарынан көрөн истен өйдүүн санаалын баян сергахсиян бардыбытен санааларын әттилер. Алексей Алексеевич Колоковский өксөкүләгы итикини сене оñобута барта кадары кинилерге үчүгө өйдөбүлө калларыга онна керебели түген болууга демет саныбы тоттун оннан билен турар барта бо литературный тылынан ити кинилер айымнеларгар кирияга диемет багасаналакпыт. Бу курдук сорун амаллан инникөттүгөр народтар бу түһүлгага догордуу болуктара ден терибет догордуу музейгер чакчы даана истин догордуу түһүлгете болан аста. Мария Бочкарёва, Петр Аргунов, Саха телевидениета, Усалдан.